Mwandiki munene wa kiama kia arimu kia KNUT rwang'i rwa Meru, Caxton Miungi, neerite arimu baethire bena weteri na kwa thirikari kanya kubandika yura betikaniritie. Akiaria Miungi augite arimu ba JSS batina kiama kia ubathetera nontu ti amemba ba KNUT kana KUPPET, na maandamano ya bakubwithia ni mugaru na uwe bwa koti. Mutuku Ikare aina riboti ii. Kagitene gaka arimu ba junior secondary ntere mwanya bethirite bagitonya mugomone, bakienda kwandikwa ni thirikari ngugi ya njira ya permanent and pensionable. Akiaria mwandiki wa kiama kia KNUT aja Meru Caxton Miungi, naugite kiri mucemanio juria bari naju jwa ADC, juria jwathithikite na munini wa mutongeria wa mugongo Rigathi Gachagua, ni bethire bagikia na bakiuga mathina ja arimu baba. Gachagua ejire batu twanenkane malalamiko jau jonthe ma ja kuuga ati junior secondary ni ana betu na ibabwiri kwithira bakiriagwa bwega. Miungi ariuga kuumania na mucemanio juu, ni baerwe wira ni arimu baba junior secondary bakaandikwa permanent and pensionable gwikinya mweri jwa 2 mwanka jwa 2025, aria Miungi akua bari na wirigiro thirikari ikujuria wirane buu. Na thirikari netwacwire ati antu baa by next year February ikagerire ikomba kuba absorb baandikwe bai permanent. Na twi twetera, nontu no tutenda ukariria thirikari, nontu niugite ikaandika antu babaingi, na twona mbere ni gwita kwandika antu babaingi. Nandi ni iromba ria Miungi kiri arimu baa gutigira ni bagucoka kirasine beterete thirikari ujuria wirane bwao. Arimu baba uthomithia junior, Kimiru kiuga yeterete itiguja, indi ikiere uting'anagia. Itui tubeca tuboneka, tubeca tukai, lakini ibetere no twambiririe. Nkwenda kuuria antu baa nontu kwina wirigiro buro na thirikari, ibetetere nontu natwi no tubarwirira. Muthiene Miungi ariuga arimu ba junior secondary batina kiama gia kubatetera, na kagitene karia betire kotini ni bacindire igamba, na akiuga kuringana na watho bwa koti baugire bacoke ngugine, nayo nkiama ya TSC ithire ikiingia mabatara jau gwikinyira mweri jwa 8 mwanka juju. Na kwou Miungi ariuga mugomo juria bakuthithia o kagita gaka jwithirite jugitithwa mugaru na watho. Kethira ukwenda strike, i kiama fulani gitarikia fulani, kethira nandi babwirwe strike through KNUT, kana babwirwe strike through KUPPET, nikenda mikakati tugeta nayo through the labour, tukinenkana labour notices, na twinenkana mantu jonthe ma kenda tumba strike, nikenda batikeje kuthurumiwa. Itwije batina kiama, bati ndene KNUT, bati ndene KUPPET, lakini tukwenda ubera nandi ibabwiri kwithira baitaga inya bongwa kiama kia kiubatetera ikiriku, nikenda bakajiunga nakio. Namba two, nkwenda kuuga atiri, gukurukira organization yao, ti kiama nandi gukurukira organization yao ibetire kotine. Na bagwita kotine tuge ibacindire, lakini yo koti yaugire atiri, status quo to remain mwanka August, kenda TSC yumba kuthithia uria antu baba baugite kana ithie kwibanga ungi. Kiria mpumba kuuria TSC ni ati kinya ethira ana ba ibetire mugomone, ikabathukia, ikabathurumu, na mberwe bacoke cukuru beterete itua uria court yaugire betire August, nikenda tukomba gwitania bwega. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.